Orayqa será muy importante? ¿Será que oración muy importante? ¿Será que hamuspa oray, hermano, muy importante? Tapukunchis. ¿Será que ayunota ruway muy importante? Tapurikushanchis, no? Entonces, kay oracionta ruwanaypaj, ayunota ruwanaypaj, imataj kanan tiyan ñawpajpi? Oracionta ruwasun, ayunota ruwasun, y munanchistaj Tata Diospaj atiyninta rikuyta. Imatawan astawan ruwanay tiyan kay ayuno ukhupi? Imataj kanan tiyan ñawpaj puntapi? Ñawpaj puntapeqa, hermanoy, kanan tiyan creeyniyki, fe. Vale, a ver, fe. No, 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 más fuerte. Fe. Fe, ¿qué quiere decir? Creer. Eso es el primero. Fe. Fe, fe. Cree. Chay lo primero kanan tiyan oracionniykipi. Cree, fe. Número 2. Oray. Creeywan oray. Número 3. Ayuno. Creeywan oray, ayunay. 4. Munakuywan. Y Tata Diospaj atiyninta rikunki. Ahora, si chay tawata mana funcionachinkichu, makan creeyniyki, makanchu hermano oracionniyki, makanchu ayunoyki, ma munakuywanchu ruwanki imata, ma rikunkichu nimata Tata Diospaj atiyninta. Chayrayku ninki, hermano, pastor, ja, hamuni días miércoles, sapa miércoles, sapa sábado, ayunoman hamuni. Kikillanpuni, pastor, kashani. Ma qosay hamunchu. Entonces, hermano, noqapis como pastor mañakuyki perdonta porque muchas veces ovejas mañakunku atikusqankuman, pero pastores kashanku chaypaj yachachinaykupaj. Wakenqa a veces oranallamanta mañashanku, pero nitaj chay oracionta yachachiykuchu. Entonces, uyariway, número 1, cree, fe. Número 2, creewan, oray. Número 3, creewan, oray, ayunay. Número 4, creewan, oray, ayunay, munakuywan, y rikunki Tata Diospaj atiyninta. Número 1, número 2, número 3, número 4, número 5. Excelente. Chayta ama qonqapunkichu munasqa hermano y hermana. Tukuyninchis. Chayrayku muchas veces ninki, pastor, hamuni ora, hamuni ayunaj, pero mana nima cambiakunchu. Entonces mana creeywan hamunki. Makanchu cree. Ahora, kay palabrallapitaj, hermano, yachakusunchis. ¿Será que kasqa importante cree o mana? Chaypaj palabra kashan. Amén, hermanos. Qhawari kaypi rikunchis, hermano, oj runa joven kashan, hermano, t'uku onqoywan y supaywan junt'a. Y entonces, hermano, porque tukimanpis allillan kasharqa, ma uman nanaqchu nima, guapo. Pero kasharqa t'uku onqoywan, chay t'uku onqoyqa imata, hermano, maypichus hamun confluxión. Y cuando hamusunki chay confluxión, entonces qallarinki, hermano, tukimanta parlayta, a veces qalluykita khanirpakunki, si hap'isunki nina kantupi ninaman choqayukunki, si hap'isunqa mayu kantupi mayuman laq'ayukunki, mana payqa respetasunqachu. Chaykunaqa kanku supay espíritus. Ahora, chaytaqa doctoresqa ma imananqankuchu. Imaynatataq kunan uj compadre, uj compadrellantataq hermano hawawan miqch'anman. Ni qankunallapis mundopi kashaspaqa, hermano, compadreykitaqa, compadreykitaqa wijch'uwachu hawamanqa, verdad? Pero doctores imaninkutaj, tukuyman guapo, sano, tukuyman. Mashkha kuti nisunku, viciosa o vicioso. Chaykunaqa kanku espíritus. Ma necesitankuchu medicamentosta, son espíritus malignos. Mashkha kutita rini hospitalesman chay casosta atendimuni, hasta catreman t'eqeraykunku. Son espíritus malignos. Qhasipaj tomashan chay tabletasta, ma imananqachu. Son espíritus. Y kaypi rikusunchej, Uj runata kashan t'uqu onqoywan. Entonces, imataj pasarqa? Maypitaj kay pasasarqa? Uyariychis. Creeywan, oray, ayunay, munakuywan, oranki, ayunanki, y rikunki Tata Diospaj atiyninta. Y kay kaypi pasan. Amén. Entonces, kunan qhawarisunchis, a ver, cierto, pastor? Mashka kuti tal vez leerinchis, pero kunan allin t'ukurisunchej. Evangelio San Mateo, hatun kaj takaynin 17, huch'uy takaynintaj 14, hasta 21 ch'inininkama ñawirisunchej. Evangelio San Mateo capítulo 17, verso 14 al verso 21. Vamos a pedir a nuestro hermano Juan Carlos va a leer en castellano sin temblarme, por favor, respetando sus comas, en el nombre del Padre y del Hijo y del amado Espíritu Santo. Adelante. Gloria a Dios. Cuando llegaron al gentío, vino a él un hombre que se arrodilló delante de él, diciendo: Señor, ten misericordia de mi hijo, que es lunático y padece muchísimo, porque muchas veces cae en el fuego y muchas en el agua. Muchas veces en el agua. Y lo he traído a tus discípulos, pero no le han podido sanar. No le han podido sanar. Respondiendo Jesús, dijo: Oh generación incrédula y perversa, ¿hasta cuándo he de estar con vosotros? ¿Hasta cuándo os de soportar? Tráemelo acá. Y reprendió Jesús al demonio, el cual salió del muchacho, y éste quedó sano desde aquella hora. Aleluya. Viniendo entonces los discípulos a Jesús, aparte dijeron: ¿Por qué nosotros no pudimos echarlo fuera? Jesús le dijo: Por vuestra poca fe, porque de cierto os digo que si tuvieras fe como un grano de mostaza, dirías a este monte: Pásate de aquí allá, y se pasará, y nada os será imposible. Pero este género no sale sino con oración y ayuno. Tata Diospaj palabran, yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Jesús sanuyachin supay waynata. Tata Diospa sutinpi, y Dios Churi sutinpi, y Dios Santo Espíritu sutinpi, kay hinata nin, Tata Diospaj palabran, kay paqarin llajtanman. Ashka runas kasharqanku, chayman chayaqtintaq, ujnin qayllaykorqa. Jesuspaj ñawpaqenman qhonqorikuspataq nerqa: Señor, churiyta sanoyachipuway ari, imaraykuchus t'ukunqoyqa anchata payta ñak'arichin, ashkha kutitataq nimaman urmaykuchin yakumanpis. Yachachisniykiman pusarqani, manataq sanoyachiyta aterqankuchu, nispa. Jesustaq, chanta Jesús nerqa: Mana creej sajramiray runa, mayk'ajkamataq qankunawan kasajri? Mayk'ajkamataq qankunawan pacienciakusajri? Chay onqosqa waynata kayman pusamuychej, nispa nerqa Jesusqa. Chanta Jesús supayta k'amerqa, chay supaytaq waynamanta llojserqa, y chay pachataq chay waynaqa sanoyaporqa. Chaymantataq yachachisqasnin Jesusman qayllaykuspa sapallanpi tapurqanku: Imaraykutaq noqayku mana sanoyachiyta aterqaykuchu, qharqoyta ma aterqaykuchu chay supaytari, nispa. Jesustaq kuticherqa: Pisi creesqaykichejrayku. Cheqatapuni niykichej, sichus mostaza mujuchikallapis creeyniykichej kanman chayqa, kay orqota niwajchis, kaymanta jaqayman ithiriy, nispa. Rinmantaq, mana imapis qankunapajqa kanmanchu mana atikojqa. Chaylaya supaytaqa qharqonapajqa Diosmanta mañakunaykichej tiyan, ayunuta ruwaspataq ari rikunkichej Tata Diospaj atiyninta. Atento kunan uyariychis, hermano, atento. Kaypi rikunchis, hermano, Jesús sanoyachisan supayniyuq waynata. Wayna, waynaqa pitaq? Jóvenes. Adolescentes, wayna. Hermano, supayqa onqoyqa ma respetanchu, sea kay wawa, sea kay machu, sea kay joven, wayna, ah, noqa 17 kani que. No, el diablo nunca te va a respetar. Ahora, uyariwaychis. Jesusqa, hermanos, mana sapitallanchu purirqa. Initaj hermano quincitamanchu tawitamanchu yachacherqa evangeliota. Uyariwaychis, pay sapitan ari kachayamurqa tatan, sapitan. Pero maypachachus evangeliota después que maypichus predican, qallarin paypis hermano willayta, predicayta evangeliota. ¿Sí o no? Mana payqa tiyaykukunchu Jesús kaspa wasinpi wisq'ayukun y listo. No! Qallarin orayta paypis creeywan. Qallarin predicayta, qallarin yachachiyta. Yachachispataj qallarin, hermano, 4000, 5000 almasta ganayta. ¿Sí o no, hermanos? Ajinallatataj, hermano, noqaykutapis kaypi uqhariwanchis kay Betaniapi uqsitumanta. Y chaytaj churanan tiyan creeyta. Creespataj, hermano, qonqorikunayki tiyan, k'umuykukunayki tiyan, hinaspataj chay qonqorikuyniykipi ayunota ruwaspa munakuywan y rikusun Tata Diospaj atiyninta. Amén, hermanos. Excelente. Pero muchas veces ñoqanchis ni siquiera orayta munanchischu hamuyta iglesiaman. Wasiykipiqa difícil, hermano, oranaykichis. Porque wakinkunata kaypi rikuykis, hermano, orasunchis nishanchis. Qhawamushawanchis chaypi. Y ñoqa kay cuenta qokuni, wasinpiqa kay warmiqa ma oranchu. Chayrayku Bibliaqa nin, hermano, poqoyninrayku rejsipunki por tus frutos. Por sus frutos. Sach'ataqa ma necesitankichu, hermano, k'utuspa sonqonman yaykunaykita, sino qhawaspa reparanki poqoyninpi. Ajinallataj qampis kawsashaspa kay pachapi, hermano, reparakuychis. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Excelente. Entonces Jesús, hermano, willan evangeliota. Ahora, evangeliota willasqanpi mana payqa ni pi runata ni sumanchu mana sanoyacherqachu, sinoqa atiyninwan siempre sanoyacherqa wawasta, machusta, jovenesta, waynasta, tukuylaya onqoykunata. Amén, hermano. Ajinallataj, hermano, kaymanpis chayamunanku tiyan. Pero chaypaj necesitanchej, número uno, creeywan, creeywan. Amén, hermano. Necesario kasqa cree. Chayrayku nin, hermano, uyariwaychis, qhaway. Ashkha runas nin, hermano, kasharqanku. Pita? Jesusta mask'aspa. Jesusta, hermano, mask'asharqanku, porque imaraykuchus evangelioqa kashan sumaj yachachiykuna, sumaj noticias, sumaj willaykuna evangelioqa. En castellano vamos a decir, el evangelio significa buenas noticias. Ustedes vienen aquí, hermano, a aprender las buenas noticias, no las malas noticias. Qankunaqa kayman hamunkichis yachakuq allin willaykunata. Pero chay allin willaykunataqa creeywan hap'ikunayki tiyan. Amén, hermanos. Y luego ima pasan? Y chayman nin, hermano, qayllamuqtinku uj qayllaykurqa uj runa. Jesuspaq ñawpaqenman nin qonqorikuspataj. Ahora, ladoykipi kajtani, yachankichu wasiykipi qonqorikuyta? Problema kajtin qonqorikunkichu? Wawayki chaypi, hermano, borracheriaman ripushan, chay wawayki sayaykushasunki maqanman, qonqorikunkichu? Lo primero imandin, imanalpasqayki chakuta kay k'aspiwan. Pero ma qonqorikunkiraqchu primerota. Imatá ruwasqa kay qhari? Primero mask'asqa Jesucristota. Mask'aspataj imatá ruwan? Qonqorikun. Número uno, qonqorikuyqa ajina. Kay qonqorikuy. Después Bibliapi nin k'umuykukuy, k'umuykukuytaj kay. Iskay clase, qonqorikuy y k'umuykukuy. Ajinatachu oranki? Wakinkunaqa ajina orashan isar. Orakusunchis, hermano. Chayqa sutin chukuy. Noqa nini necesidadninkutachu ruwanki, mancharichiwanki ajina chukuspaqa. Wakinkunaqa ajinatataj orankichis, ajinata. Ajinata. Chay ujtachus samarichinkichis ima chayman wata ujtañata cambiankichis. Chayqa sutin alqorakuy. Bibliapeqa nin ni pi alqo runa cielomanqa yaykunqachu. Kayta allinta entiende, allin kaymanta dependen hermano de que qan hermano creewan recibinayki tukuy imata wawasniykipaj, qosaykipaj, aún ganayta, familiaykita, kay Bolivia suyunchejta, kay barrionchejta, depende kaymanta kas. Yachankichikña no hermano, yachachaykichis hermano, pi kawsan. Y chaymanta nin Jesuspa ñawpaqenman qonqorikuspataj ima nerqataj? Qallarerqa willayta. Willayta imataj tiyapusunki? Creeywan jamunayki tiyan wasiykimantapacha, creeywan risaj tatay, creeywan feyniywan rishani, qhaqaypi k'umuykakamusaj, qonqorikusaj, k'umuykukusaj y willasqayki tatay qanman lo que imatachus noqa necesitani chayta. Y chay qhari hermano k'umuykukun, k'umuykukuspataj Jesusman willan, Señor, imanintaj? Khuyarikuway. Lo primero ninayki tiyan qonqorikuspa k'umuykukuspa, Señor Jesusníy, creeywan jamuni qonqorikuni k'umuykukuni ñawpaqeykiman. Kunantaj tatay khuyarikuy kay wawaymanta o esposoymanta o wawaymanta. Ajina willanayki tiyan. Pero khuyakuyta mask'aspa Jesucristopi, mana ni mayqen runapichu. Pay qallarin hermano mask'ayta khuyakuyta creeywan Jesucristopi. Willan, mashkha kutita nin chay t'ukonqoyqa tatay kay wawayta, ninaman choqayku yakumanpis. Khuyarikuway, Señor. Amén, hermanos. Y entonces, khuyarikuyninta mask'aspataj imaninta, claro. Chaypi reclaman Jesusta, maestrota. Discipulosniykiman aparqani, manataj kay supayta qharqoyta aterqankuchu nispa quejakun Jesusman. A veces runaqa ajina kanchis, rini jaqay Espíritu Santoman, ma imanawanchu jaqay Valentinpis, rini poder de Diosman, ni wachallapis niwanawanchu, rini hermano Cristo vieneman, ni Ricardo Claurepis, rini rompecadenasman, ni Lucianopis. Es que sabes qan hermano, mana creeywanchu Cristota mask'asharqanki, sinoqa qanqa creeywanqa Lucianolla mask'asharqanki, wachallallata mask'asharqanki, o Ricardo Claurellata mask'asharqanki, o Valentillata mask'asharqanki. Ya sé que runaqa mana imatapis ruwanqachu qampajqa. Fuerte aplausos. Tan nos hemos equivocado. Fuerzawan, fuerzawan, simintin, simintin. Charayku 17pi imaninta Jesús atento, atento, ma llojsipshanichu. Chanta Jesús nerqa, mana creej sajra miray runa. Punto tiyan. Imanintaj? Kayqa k'amin Jesús. Ahora, ima, imaraykutaj nin runa? Pitaj runa? Mashkhas kay ukhupi qankuna runas kankichis nichis. Amén. Entonces, juchasapasllara kankichis. Uyariwaychikuna. Runaqa significan católico, runa. Qankunaqa hermanos en Cristo kankichej. Chaytataj apóstol Pablo ima nerqataj, kunanqa nin, Cristota qampis rejsisqaykirayku, kunanqa manaña nin runaqa kankichu mundomanta, sinoqa Jesucristo wawan kanki, hermanos Cristopi kanchis. Fuerte aplausos. Otra equivocación. Porque kay runa qonqorikushan karqa católico runa. Imataj chay runa católico? Chay runaqa maqan, saqman, hayt'an, icharí manachu? Rabiakun, khaninakun, phiñanakun, mana creeyniyoj. Chayrayku nisharqa, ay runa mayk'ajkamataj mana creej kanki. Si qan kay momento yarimushawanki católico por redes sociales, qanta palapayki runa mayk'ajkamataj kanki mana creej Jesucristopi. Muchas veces kay católico runaqa creen pipi Virgencita Mariapi, creen socavonpi creen, creen Pedropi creen, Tata Santiagopi creen chay runaqa. Noqanchisqa manaña chay runachu kanchej, noqanchisqa kanchej hermano, Tata Diospata wawasnin. Y noqanchisqa creenanchis tiyan chay kawsaj Jesucristopi. Fuerte aplausos. ¿Sabes? Imajtintaj discípulos más sanoyachiyta aterqankuchu kunan cuenta qokunki? Me doy cuenta ahora dicimos hermanos. Imajtintaj mana chay discípulos hermano chay supayta orqhorqankuchu? Es que mana discipulospichu también kasharqa hermano error, pero paykunaktapis faltallasqataj uj cosa. Y kay kaypichus mask'asan chay runa igualito pantaykun. Payqa mask'asharqa runallata discipulosninta, mana mask'asharqachu Jesucristota. Chari manachu? Porque kay jallp'a patapi kasharqa Jesús, Jesús aterqa kay tukuy imata onqosqasta sanoyachiyta. Y chay runata, claro, paywan purejtinkurí, payman atiniykukorqanku discipulosnin. Paykunapis kikillantajchá, Jesusllatajchá. Icharayku kaypi nin, hermano, sut'isituta, chanta Jesús nerqa, mana creeyniyoj sajra miraynin runa. ¿Eh? Chayrayku nin, sajra miraynin runa, mana creej runa chayta parlapashan. Muchas veces ñoqanchis cristianos kanchis, pero igualito chaywan kuskallataj chapuchasqa kashanchis. Sutillamanta kanchis, hermanos, ni cambiankichu nimata wasiykipi. Uyariwaychis kaytapis nisqaykichis. Kay creeyqa nacenqa imaynata? Bibliata uyarisqaykipi. La fe viene por el oír, por el oír la palabra de Dios. Pero cuántas veces, hermano, el diablo no quiere que escuches la palabra de Dios. Charima Nacho. Creeyqa nacenqa nin hermano, kay palabrata uyarisqaykipi, uyarisqaykipi creeyniykeqa nacenqa. Chayrayku kay runatapis Jesús primero k'amishan, yachachishan. Chaymantaraj richin Tata Diospis entiendechispa richin wawanta creesqanrayku sanoyachipun. Chayrayku diabloqa yaykumunki kayman Bibliata leenanchis ratupuni, diabloqa umaykipi laq'arpasunki puñuy, chay puñujanki. Wakinkunaqa hermano ujnin ñawiykichiswan puñuj kasqankichis, ujtataj samarichej kasqankichis. Chay ujtatañataj kicharankichis, chay ujtañataj. Chantá chay nin uj alabanza no ve, Biblia leyenay ratupuni, misk'i puñuyta apachimuwan. Ahora pitaj kayta apachimun? Jamás Jesucristoqa apachimusunqachu hermano puñuytaqa. Sinoqa chay sajra supay enemigo, enemigo. Chayrayku Bibliapi ima nintaj? Sajra supayta ima nerqataj? Kunanqa nin hermano, pansaykipi qhatatakuspa purinki, mikhunaykitaj kanqa nin chay polvo. Ima maypichus nin Génesis 2.7pi, chanta nin Tata Diosqa runata ruwarqa ñut'u jallp'amanta. Entonces kay cuerpoykiqa imamanta ruwasqa kasqa? Jallp'amanta. Entonces kay diabloqa imata ruwan? Cuerpoykiman churamun chay puñuyta. No me duerman, por favor. Depende kay palabrata uyarisqaykimanta también, hermano, las cosas que qampi sucedenqa. Y kaymanpis ajinallatataj, hermano, chachimunkichis, ¿no ve? Igualito kay runa jina. A veces mashkhas kachamunkichis kayman, está bien, pero mana walejtachu predicashawasqankichis. Kachamunkichis kayman, pero hermanos onqosqasta, lo primero chamunku pastor, radiomanpis yaykunku, ma, Lucianotapuni maskasayku. Lucianoqa ma ima ruwanqachu. Y cuando tinkuni imata ruwanku, pastor, Onqosqa kani, pastor, qannin sanoyachinki, sano kayman kachapuway, qan kanki nin chay atiyniyoj. A veces nini, Señor, parece que zapatosniyta colgasaq, imaynatachus uj jugador chuterasninta cuelgan chayman manaña pujllan. A veces nini, Señor, mejor chayta colgas porque noqata parece kaypiqa qanta jina mask'apushawanku. Walej kachamusqaykeqa, may walej kachamusqayki, pero pantaykunki kachamuyniykipi nispa Lucianota mask'ay. Ahora, palabra correcto, inventamunan Tata Dios ninaykita. Hermanoy, riy cabinas radioman, riy tantakuna wasiman, creeywan, chaypi Jesús salvasonqa. Y sanoyachisonqa. Y sanota japunki creesqaykirayku Tata Diospa sutin. Eso es la palabra perfecta que predicanayki tiyan. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Aleluya. Ama sutiyta oqhariychu, por favor. Oqhariy creeywan Jesusta mask'ay, chayta oqhariy. Ama oqhariychu, por favor, sutiyta. Oqhariy creeywan Jesucristo sutinta. Porque pay salvan, pay sanoyachin. Noqa qan jina runa kani, ma imata ruwasajchu. Mana atiyqa noqaypatachu, atiyqa Jesucristota, hermano. Fuerte aplauso. Imajtintaj ajina kachamunkichej? Runaqa favoritosta ruwakunchej. O si noqa, pastor Luciano mana kajtin, Tomasta mask'anki. Reyes mask'amuykuna maypis kashan, ¿verdad? Mask'ay creeywan Jesucristota. Ninchari Bibliapeqa, si qan creenki, mask'anki Jesucristota, tarinki. Fuerte aplausos, aleluya, aleluya, aleluya. Cuenta qokuya kaypi, qhawari kay runata, runa kayninpi está bien pantan, qankunaqa amaña pantaychischu, qankunaqa manaña kankichischu runas, qankunaqa kankichis hermano Tata Diospa wawasnin. Runamanta pasamunkichej Tata Diospa wawasninman injertakunkichej. Amén, hermanos. Uyarishankichu ni uyarishankichu. Y cuando tapuni pitachus kachamunki chayta, y pitaq willasurqa nin, uj hermana, mayman congregaku? Kay centralman jamun nin. A ver, mala predicada. Mana walejtachu predicashankichis. Sinoqa ni hermanituy, riy haqay yupaychana wasiman, riy cabinas radioman, pero creeywan Jesusta mask'ay. Chaypi salvakunki, sanoyachisonqa Jesucristo. Mana kikinchu kutipun. Ajinata ni, pajtalla paykurisaq, Luciano chaypi kajtin paytapis mask'arinki. Otra vez. Nunca levantes mi nombre, por favor. Nunca levantes mi nombre. Ten, ten fe y busca a Cristo. Cristo es el que salva, Cristo es el que sana, Cristo es el que cura. No el pastor ni cualquier hombre, no hace nada. Jesucristo es el que hace y deshace. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Aleluya. Ahora, Si chay creeywan qan kayman kachamunki, ninki, hermano, creeywan riy yupaychana wasiman, cabinas radioman, creeywan riy, hermano, chaypi Tata Dios jampisonqa, sanoyachisonqa, creey. Entonces, noqaykoqa solamente kayku instrumentos, nada más. Instrumentos. Pero chay creeyninqa paypi kashan, ña contactakunña creeywan Jesucristowan. Chay lo más importante. Entonces Tata Diosqa sí o sí Bibliapi nillantaj, maypichá kashanku nin Tata Diosllataj qorqa chay talentos, dones, wakinkunamanqa nin hermano, onqosqasta sanoyachinankupaj, makiykichejwan aceitewan jawiykunkichej, y qankunapis nin creenkichej noqapi, y sutiypitaj qarqonkichej supayta, y kanqa salvo y sano. Juchasnin karqa chaypis pampachaqaponqa y riponqa nin sano y libre. Fuerte aplausos. Eso es lo que tiene que funcionar. Aleluya, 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 aleluya. Ahora, seqan hermano, chay creeywan jamunki, aunque chay juch'uy pastorcito Jeremías makinchu churanqa sanoyakonqa. ¿Por qué? Porque qan creerqanki Jesucristopi. Makiyta churasaj, pero atiyqa mana noqaypatachu. Si atiy mana noqapi kanchu, nitaj qan mask'ashanki Tata Dios, y nitaj Tata Dios mask'ankichu, noqallata mask'awashanki, entonces Tata Diosqa qhechukapuwan. A ver, imananqas kay runas ñoqataj atiyniyta qhechukapasaj quirayniyta. Nima ruwasajchu. Y kay pasasarqa kaypi. Pero si qan creeywan mask'anki, tarinki. Amén, hermano. ¿Entendido, hermano? Ninriykiman jap'ik, entiendishankichu? Ni entiendishankichu? Ama pastorniytaqa jatunchasajchu ni primeropi jatunchasaj Jesucristota. Pajtataj kunanqa sanoyakuspaqa ima pasallanta sanoyakunkichis. Ay, pastorniy, gracias jampuwasqay. Otra vez. Agradeciy Jesucristoman. Glorificay Jesucristoman. Ama noqata agradeciwaychu, mana noqaypatachu atiy, por favor. Agradecey Tata Diosta, yupaychay, a ver yupaychay, t'ajllarikuy niy, noqa qanta Tatay agradecekusaj, qanta yupaychasqayki, qanpi creeni, atiyqa qanpata, qanmanta jamun salvacionqa, qanmanta jamun jampi medicina, t'ajllarikuy niy, gracias Jesús, aleluya. Ajinata parlawanki, por favor. Uyarishawankichejchu qhari wawas, warmi wawas. Amén. Interesante, interesante. Amén. Eso, ajina predicanaykita. Machaywan nishaykichu ama predicaychu. Ahora, uyari, sabes kaypi ima nintaj? Kay jinata nin. Mayk'ajkamataj kunanqa qankunawan kasajri? Mayk'ajkamataj nin qankunawan pacienciakusajri? Porque sabes que k'amin, mayk'ajkamataj qanwan mana creej runa kasaj. Uyari, Tata Dios k'amin, mayk'ajkamataj qankunawan kasaj mana creej runa. Uj palaypi nishar, mayk'ajkama creenki chay virgencitaykipi? Mayk'ajkama creenki chay runallapi? Mayk'ajkama creenki chay rumipi? Mayk'ajkama creenki hermano chay maypichus hermano kunanqa carnaval chaygamushan chay maypis ch'ikita k'uturpanki mulli k'utirpanki palqa kaspita chaypi creeshanki mayk'ajkama runa cuenta qokuy por favor runa mana payqa nimata ruwanqachu. Cree Jesuspi. Cree. Entonces Tata Dios chay runata k'amin. Mayk'ajkamataj kanki runa mana creej nin. Mayk'ajkama runallamas k'anki. Mayk'ajkama chay lantillamas k'anki. Mayk'ajkamataj chay sulluta sigue apanki. Chay, chay, chaypichus adivino chay kukata qhawashan chay brujuman, chay layqaman. Mayk'ajkamataj chay wallpata galluta apanki. Mayk'ajkama kanki nin runa mana creej. K'amichikun Tata Dioswan. Imajtin qanqa chay discipulosnillapi creerqanki, creey noqapi, discipulospataqa runalla, pero atiyqa noqaypata nisharqa Jesús. Fuerte aplauso, aleluya. Atiyqa hermano, mana noqaykojtachu, atiyqa Tata Diospata. Pi kawsan. Diosqa k'amerqa chay runata. Pero noqanchispis runa jinallataj aplazakunchis, pero sutillamanta kanchis cristiano evangélico. Si tiyan problemas iglesiaykipi, creeywan oray. Creeywan ayunay. Y munakuywantaj qhapariy chay personapaj. Imamantas oranki, ayunanki, nitaj munakuyniyki kanchu. Igualito, perdido. Chayrayku nin, he orado pero no pasa nada. Claro, solo has orado, has ayunado, pero no has tenido amor para él. Cuando hay problemas, hermano, en tu casa, número uno, creeywan, mañakuy, ayunota ruway, munakuywan chay hermanoypi oray. Y rikunki Tata Dios, chay directoriota, u chay familiaykita, u chay hermanoyki jap'inakusunki chayta, Dios qallarenqa cambiayta. Pi kawsan. Y chaymanta ima nintaj? Chay onqosqata kayman. Onqosqata nin hermano, chaymanta nin, mayk'ajkama chanta nin chay onqosqa kay waynata kayman pusamuychis nispa nerqa Jesús. Mama pamapay rerqachu. Sinoqa nin, may chay onqosqaykita, chay waynata kayman apamuy. Uyariwaychis kunan kayta hermano, willasqaykichej. Kay palabra sucedenqa muy pronto. Tata Dios, mi hermano, oración ashkhata. Sapa miércoles, radiopi de 8 a 6 de la tarde, kayta qallarisaj, Tata Diospa sutinpi ruwayta. Pero mask'ashani, eneromantana yaykunay karqa, pero mask'ashani oración ayunopi, Bibliapipis nillantaj, no, ama munayniykitaqa ruwaychu, sinoqa Tata Diospaj munaynintapuni ruway, mask'ay. Chayta mask'ashani. Pero imapi cuenta qokuniña, hermanos? Ashkha samunkuña, hermano, onqosqas. Y aún ch'isilla, hermanos. Maypichus, hermano, hermano. Kay semanapi, uj wawita, hermano, es, jaqay Buenos Aires, hermano, chay pasan. Y ella, toda esa familia dice que van a venir a congregarse a Pilar. Entonces, hermano, paykuna kasqanku católicos. Y noqa nerqanipuni, Señor, si qan munanki utilizawayta, qanllataj tatay yachanki imaynatachus cuentata qokunaypaj ladoyman churaramunki. Entonces, hermano, uj llamadapi nimuwanku, pastor, wawita ruphaykuchikun. Es el primer grado de quemadura. Entonces, chaymanta nisqanku doctores, kay wawitaykichejqa mana atenqachu salvakuyta. Es el primer grado de quemadura. Entonces chay qhari chay warmiwan chay momento nin t'aqanakuyman nasan por tu culpa que man qan wawa qhawankichu que aquel otro todo. Pero sabes qué, hermano, che hermano, wajyamuwan hermano nin waqaspa pastor, no sé qué hacer. Nos dio solamente que esta wawa que puede vivir 2 horas nada más. Iskay horata nada más kay wawa kawsanqa niwayku pastor. Y noqataj nini, cree, cree. Pipi creenki, creenkichu noqapi o creenkichu Jesucristopi nini. Pastor, creo en el Señor, creo en el Señor. Creesqaykirayku qhari, chay wawa kanqa salvo y sano. Y ch'isita wajyamuwan confirmaspa, imanintaj hermano, kay wawaqa sanito y salvo, ni ima quemaduras notakullanpischu uyampi, pastor. Fuerte aplauso. Y kunanta tukuy familia qallarin Cristota maskayta. Y chay sucedenqa cada miércoles kay cabina radiopi. Pero chaypaj yachachishayki, amapuni sutiyta oqhariwankichu, por favor. Ninki cabinas radioman riy creeywan Jesusta mask'ay, Jesús salvasonqa, Jesús sanuyachisonqa, munakuywan riy hermano, y rikunki Tata Diospaj atiyninta chay nanaynikipi. Ajinata predicawanki, ajinata predicaspa chayachimuwanki, y kayman imanintaj, kayman apamuychej. Entonces, kay cabinas radioman chayachimonqanku, creesqankurayku, salvos y sanos riponqanku. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Eso va a suceder para los que creen, para los que creen, a los que buscan a Jesucristo. Si usted va a buscar al pastor Luciano, a cualquier pastor, no pasa nada. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen aleluya? Chayrayku payta nerqa, hermanos, kay onqosqa waynata kayman pusamuychis. Y también kallanqataj uj lugar nillantaj iskay partepi palan, kayman apamuychis nishan Jesús, maninchu noqa risaj. Ahora, kallanqankutaj ari hospitalespi kashanku, matenqankuchu chayamuyta. Pero chaytataj nin Tata Dios imanintaj, maypi chay iglesiapi kashanku ancianos rispa willamuychej, paykunata jamonqanku y creeywan nillantaj chaytapis, creeywan riychis chay ancianota mask'amuychej y payta jamonqa, aceitewan unjenqanku y creenqanku paykunapis nin, y sutiypita qharqonqanku y sanuyakonqa. Si ima juchan karqa chaypis nin, pampachasqa, perdonasqa kanqa y chaypis sucedellanqataj. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Todo tiene su paso, todo tiene su lugar. Y causa mashkhastaj hermano, kayman chayachimunkichej ashkha almas kashanku jaqay runasta onqosqasta creespa que Jesús hermano salvanqa sanuyachenqa. Mashkhastaj chayachimunkichej hermano kay lugarman. Pitaj jampiygonqa, pitaj salvanqa, imajtin creesqanchejrayku. Eso, fuerte aplausos. Ahora, creeqa ciertomantachu valen o manachu. ¿Qué dice Hebreos 11:1? Mirad, escuchen. Es pues la fe, la certeza, lo que no se espera, la convicción de lo que no se ve. Creeqa imata kasqa, creeqa nin hermano, mana ni jayk'aj rikusqaykita rikunki. Chayrayku qanqa ninki, pastor, urani qosayrayku kunankama machayamuychu. Claro, ma creeywanchu oranki. Ma creeywanchu oraspa ayunota ruwanki, ni munakuywanchu. Kayman chayanki ayunomanta, qosaykiwan chaypi khaninakushanki. Mikhunatapis waykunaykiya, qhella. Ayunadorta chaywan chayan wasinman. Ayunadoras. A veces qharipis hamun kayman ayunaj, no ve? Hoy vieja, wayk'unayki ayunomantapis chamushani, qanraykupis oraj rishani. Te equivocaste. Imashkaspichus kay pasan wasiykichejpi. Lindo kanman, hermano, chay sankhudullamanpis kutiyman chay wasiyku ukhupi puriyman. Pero ¿sabes qué más importante que noqa yachanay? Porque más noqachu, hermano, premiotaqa qoni nitaj noqachu hampini. Sinoqa, sinoqa pichus premian, pichus, hermano, qon chay wiñay kawsayta Jesucristo. Paypa ñawisnenqa maypichá kashanki chaypi kashan. Mana nima pakasqa kanchu. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Es importante, cree. Creeywan, hermano, ujieres, ministerios, creeywan. ¿Qué dice la Biblia? Con fe búscame. Yo necesito adoradores en espíritu. Para recibir el Espíritu Santo tienes que tener fe. Sin fe es imposible agradar a Dios. ¿Dice la Biblia o no dice, hermano, la Biblia? Dice, hermano, bien clarito. Sin fe, hermano, es imposible, dice, hermano, servir, agradar al Señor. Mira que dice en Marcos 11, 24. Por tanto, os digo, todo aquel que pide orando, creyendo, lo recibirá. Pichus nin, hermano, creeywan qonqorikuspa nin, mañakuanqa imatapis chayqa creesqaykirayku chay oracionniykiqa nin uyarisqa kanqa y hap'inki. Fuerte aplausos, ahí está. Pi kawsan. Ahora, Hebreos 11:6, ¿qué dice? Pero sin fe es imposible agradar a Dios. Ahí está, hermano, ahí está, ahí está. Sin fe es imposible, hermano, agradar. Sin fe, en vano vas a ir a cantar, en vano vas a ir a hacer tu videoclip con sin fe, hermano. Cualquier cosa anda, no sirve para nada. Los panteretistas también tienen que ir con fe. Yo les pregunto, hermanos, ¿por qué se ha levantado esta obra? Ahí nomás date cuenta, pues, ¿por qué se ha levantado esta obra así? Por la fe. Por la fe. ¿Y la Biblia qué dice? Por la fe vivirás. Te lo voy a decir, mírate. En 2 Corintios, ¿qué dice? Porque nosotros andamos por la fe. Y tenemos que vivir por la fe. El hombre ya no quiere vivir por la fe. Esto me falta, esto me falta, esto, aquel otro. Si tú no tienes fe, eres muerto. Escúcheme, hermano, uyariwaychis. Mírate este cuerpo, este cuerpo, si no tiene el espíritu, si no tiene el espíritu de vida, ¿qué va a pasar? Este cuerpo es muerto, para nada sirve, ¿sí o no? ¿Sí o no? Ah, si no tienes la fe, hermano, en vano estás sirviendo, en vano estás orando, en vano estás ayunando, muerto. Si que hay cha cuerpo y hermano, chay causa, espíritu, macanga, y macanga, wañusqa kay cuerpoqa. Se calma espíritu, ma creeywan, hermano, qallarinkichik orayta, ayunayta, wañusqa chay oracionniyki, wañusqa chay ayunoyki, ¿sí o no? Se calma creeywanchu, hermano, grabanki chay alabanzasta, chay video, wañusqa, muerto. Van a decir, apenas han mirado hoy, ciencito nomás hoy, a mí qué me importa, hay que miren ni una persona. Qayna ayunopi manchay yachachirqani chaymanta. Pi kawsan. Sutinman t'ajllarikuy, verdad ni. Verdad. No lo digo yo, hermanos. Sin fe es imposible agradar a Dios. La Biblia también en un pasaje dice, ¿de qué sirve tienes tus obras y no tienes fe? Es muerta esa obra, dice. Así el cuerpo no tiene el espíritu de vida, el cuerpo es muerto. Así nomás es tu obra. Así nomás es, varoncitos, jóvenes, dense cuenta esto. Así nomás es. Por eso hay tanta joven, aparece y desaparece. Porque no están plantados en la fe. Tenemos que estar por la fe plantados, hermano, sobre la roca que es Cristo y su palabra. Y someterte también a esa palabra. Picausan, hermanos. Interesante o no interesante? Ahora, tapurikuy, creey kasqachu importante o manachu? ¿La fe había sido importante o no había sido importante? Ah, número 1, cree. Número 2, oración. Número 3, ayuno. Número 4, munakuywan. Número 5, Tata Diospaj atiyninta rikunki. Pi kawsan? Kunan ima pasan jaqayman. Chanta Jesús nin chay supayta k'amerqa y punto. K'amerqa. Mashkhas ima ninkutaj kan sectas ima ninkutaj mana supaytaqa k'aminachu, mana sik'imirataqa t'ojpinachu. Chaykunaqa kanku compadres chay diablojta. Hay muchos pastores dicen que no hay que tocar al diablo. Claro, es su compadre. ¿Cómo lo va a tocar a su mismo compadre? Ima nin kay Bibliapi Jesús k'amerqa. Ninayki tiyan sajra supay Jesucristo sutinpi imatá qan munanki kay cuerpopi, kay cuerpomanta llojsinayki tiyan. Kay cuerpoqa Tata Diospaj templo, así que Tata Diospaj palabrawan sajra supay fuera. Y pum! Sanoyaponqa. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Chay supaytaj chay waynamanta llojserqachu manachu? Llojserqachu manachu? Ah, kunanpi sakay supay riponqa kawsayniykimanta. Si tú has venido, hermano, buscando a Cristo, con fe has venido, hermano, aquí, entonces hoy se va a ir ese demonio, hoy se va a ir tu enfermedad. De aquí te irás, hermano, por lo que tú estás creyendo en Jesucristo, te irás salvo y sano para la gloria del Señor. Fuertes aplausos, dile, esa palabra es para mí. Ahora dirás, pastor, imaynata feyniyta kunan nacechiyman. Imaynata, la fe viene por el oír, por el oír la palabra de Dios. Chayrayku diabloqa Biblia leenaychis ratupuni puñuy apachimusunki pamunanchu chay palabra yaykunanta sonqoykiman. Chayrayku dice Bibliapeqa, no ve, lo que hay en el corazón, la boca habla. Pero si no tienes palabra en tu corazón, ¿qué cosa vas a hablar? Si kaypi kashan rabiakuy, khaninakuy, phiñanakuy, imaninki wasim, si kaypi kashan chijninakuy, ay, ni perros hankichu, lluqsiguen. No, chay lluqsin. Imachus kashan sonqoykipi, simiqa ari parlanqa. Chayrayku, hermano, kay palabrasta sonqoyman junt'achishani. Amén. Chay palabrasta sonqoyman junt'achani. Y mientras que kay palabra sonqoyman junt'ashan, sonqoypi kajta siminijta, lluqsimunqa creeywan atiywan. Y hermano, grandes milagros sucedenqa. Jesucristo sutinpi. Fuerte aplauso. Aleluya. Laduykipi kajta niy, supay k'aminayki tiyan. Imataj chay? Mana nin supaytaqa k'aminachu, ama sik'imira wasitaqa t'ojpanachu. ¡Cállate, hijo del diablo! Jesús, hermano, ni jayk'aj amigota, compadreta ruwakurqachu Satanaswan. Karqanku enemigos. Y noqanchispis ni jayk'aj ruwakunanchikchu tiyan amigota diablowan, amigota ruwakuy Jesucristowan. Amén. Ama phutikuychu qan sayariykuqtiyki, por ahí rabiawan astawan imanawanqa, ama manchariychu, creey Jesucristopi. Mana diablochu astawan kuraj Jesucristomanqa, kuraj kajpi creesqanchejrayku chayllataj wijch'uykamorqa, y kay kuraj kaj wijch'uyamorqa chaytaj patapi kashan, chay kuraj patatiynintaj noqanchispi kashan. Ama manchariychu, fuerte aplauso, creeyay, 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 creeyay. Amén, hermano. Y chay pacha nin chay waynaqa imanapusqa? Sanuyapusqa. T'ajllarikuy nispa. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Noqanchis imajtin materqanchis kay supay qharqoytari. Tukuchunraj chay liberacionninta chaymanta sapallanpi chimpaykusunchis Jesusman. Tapukusunchis. Imajtinchus ñoqanchis mana aterqanchis chay supayta qharqoyta. Ajinatachari piensan qampis, qhasi rini París Betaniamanpis tutamanta rini 4 de la mañana risha. Hermano, si algo munanki tapukuyta, imajtin mamunki tapukunkichu kay, kay chay apóstoles hina? Imajtintaq waj runaman yachanay tiyan? Kaypipis hatun pantay tiyan. Qhawari kay discípulos sujetakunku, ma paykuna ninkuchu, ima Juan manchu, ay qan riy Juan. Paykuna chimpayarqanku maestronkuman. Imajtintaj runaman yachanay tiyan rishin noqa? Hamuy personalmente qan parlaway noqawan. Ma kanchu ni piwan astawan parlanayki kaypi. Necesitanki ministeriota, necesitanki casarakuyta, consejero, hamuy personal. Ama tapuy chay runata. Kaychis kay discípulos hina. Ven a preguntarme. Imajtintaj huk runaman acudinkichej? Imajtintaj huk hermanoman? Acudi kay siervosina. Imatá ruwasqanku chay discípulos? Acudisqanku umaman. Pitaj karqa uma discipulospata? Jesucristo. Imajtintaj huk runamanraj willakamunki, thawtinki, cuento q'epis, chimpaykuy, kashanku umapi kajkunaman. Kachun respeto. Amén, hermanos. Entonces paykunaqa suyarqanku maestrankuta desocupakunanta. Qhawari, si kashani ocupasqa, aguantayaqapis tranquilizakuy. Pacienciaykiwan atinki ganayta almaykita. Si kanki impaciente almaykita pierdenki ninchari manachu. Con paciencia se gana nuestra alma. Los que no son pacienciosos van a perder también su alma. Wakin kanchis tan impacientes. Chayrayku discipulospis pacienciawan suyakusqanku de que obran tukukunanta, de que tukuchananta Tata Dios. Maypachachus hermano tukaykukun, entonces uyariwaychis, sapitallanpi chimpaykunku. Chaypi tapukunku, Jesús, imajtintaj noqayku materqaykuchu chay sajra supayta qharqoytari? Ahora, respuesta maypi kashan? Bibliallapitaj kashan respuesta. Jesús ima nintaj? Jesustaj nin, hermano, kuticherqa. Pisi creesqaykichejrayku. Aplazayukunku chaypi. Ahí está. Imajtin atisqankuchu, hermano, sanoyachiyta? Pisi, imajtin atisqanku sanoyachiyta? Palamuysa, imajtin? Ajina, hermano, pisi creesqaykipi qhasi orashanki, qhasi ayunashanki, mana conseguinkichu. Ahí está. K'amin Tata Dios. ¿Sabes, wawasnin, imajtinma qankuna kay supayta qhalqorqankichejchu? Pisi creesqaykichisrayku. Manishanchu kaypi pisi oracionniyki o pisi palabrayki creesqaykirayku. Por eso dice, nosotros tenemos que andar por la fe. La fe, la convicción de lo que no se ve, no se lo, de lo que no se espera, pero vas a ver. Rikunki. Kaypipis ñoqas por la fe no ven. Cuando noqa kaypi predicashani, esposa, ima runa kayman hamunqa, pero noqataq creeynipi, ashkha runa kayman chayamunqa. De Bolivia a las naciones. Cree, cree. Watejmanta kay creeyniqta activashani. Estoy seguro, kayman chamunqanku miles de miles de miles de personas. Y Tata Dios, hermano, kicharasan, ojpunkutas tawan, obrasta kicharamunaypaj. Aleluya, fuerte aplausos, fuerte aplausos, fuerte aplausos. Yo pongo mi fe en el nombre de Jesús. Aquí estoy, Señor. Dios va a levantar por la fe que tengo. Estoy clamando ministerios, pero en lleno, en avivamiento de un espíritu. Se paga para recibir el precio, pero algunos no quieren pagar con lo que saben, se hacen grandes altivos. Arrepiéntete. Pastor niykiwan parlanaykipajpis tiyan creeywan oray, ayunaspa hamuy oray. Ni siquiera oras y vienes a hablar con tu cara de qué, tu temperatura. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen aleluya? Ah, entonces reconocen con discípulos, pisi creesqaykichejrayku. Imaninkunan Tata Dios, kayqa mana karqa uj parabolata rijch'anachita churan. Chayraychu may chhika runas nerqanku, imajtintaj Señor wakinkunapeqa palabralla wiranki y wakinkunapitaq rijch'anachinaswan willankiri nerqa. Jesustaj nerqa, wakinqa ujllapi entiendewanku. Y chayrayku noqa nin parabolaspi yachachini ajinamanta paykunapis allin entiendenawankupaj nerqa. Entonces kaypi uj parabolata Tata Dios utilizan, uj mujitumanta. Karqa imana mostaza muju. Noqa tapuriykichis may, a ver, tukuy mujumanta ima mujutaj astawan juch'uysitu. Mostaza muju astawan juch'uysitu tukuy mujumanta. Sach'anrí alto. Pero mujitonqa chay chiquitan, sach'anrí. Ajinachus kanman, hermano, creeyninchis, ajinata Tata Diospaj obranqa wiñanman. Ajinachu kanman creeyninchis nin, u ajinata hermano qanqa ministerioykipis rinman en espíritu y en verdad, mana churanakuspa, mana temperaturaykita oqharispachu rinqa. ¿Entendido, hermano? Chayrayku pay nerqa, creeyniykichischus kanman kay muju cheqallanpis, kay sach'ata niwajchis, ithiriy jaqayman, ithirinqataj. Mana imapis mana atikojqa kanqachu nin qankunapajqa. T'ajllarikuy, Iglesia de Cristo. Ahora tapurikuna, atiyniyojchu manachu Diosninchej? Atiyniyojchu manachu Jesucristo? Ahora sí, tukuyninchis t'ajllarikusunchis ujllapi, ya? Un, dos, tres, vamos. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Atiyniyoj Diosninchis, atiyniyoj Diosninchis, jallch'awanchis, mayllawanchis, atiyniyoj Diosninchis. Paj, paj, paj. Atiyniyoj Diosninchis, atiyniyoj Diosninchis, jallch'awanchis, mayllawanchej, atiyniyoj Diosninchis. Kunin kaypi qhawariychis, leesaj chaymanta takiriasunta astawan qhawariychis imanintaj 21. Kay laya supaytaqa qharqonaykichejpajqa. Imanintaj? Creey, oray, ayunota ruway, munakuywan. Ah, chay sajra supayqa riponqa, rikunki Tata Diospaj atiyninta. Fuerte aplauso, iglesia. Ahí está, ahí está. Pero mashkha kuti, hermano, imaninkutaj wakin yachachejkuna, chay falsas sectas, ma oranachu. Wasinchis ukhupi nin, hermano, ora. Chayqa otro punto es eso. Oración tiyan wasiykita wisq'ayukuspa. También rinayki tiyan cerroman. También nin yupaychana wasipi. Wakenqa nin, ma ayuno ruwanachu. Entonces, imatá kaypi Jesús yachachishan discipulosninman? Discipuloqa imataj niyta munan? Jesús paykunata preparasharqa. Porque pay ripunanña karqa y paykunata qallarinanku karqa evangeliota, ¿sí o no? Chaya discipuloqa, qankuna kayman jamunkichis, hermano, discipulakoj, yachakoj. Amén, hermanos. Hey, kawsan. Atiyniyojchu Diosninchis kunan kasqa manachu? Manchay atiyniyoj? Claro que sí. Kunan kaypi Tata Diospaj atiyninta rikunchischu manachu? Ahora sí, makis, igualito. Dos, tres. Pueblo que vive. Pueblo que alaba. Verás la gloria de Dios. Verás la gloria de Dios. En el nombre de Jesucristo verás la gloria de Dios. Verás la gloria de Dios. Verás la gloria de Dios. En el nombre de Jesucristo verás la gloria de Dios. Verás la gloria de Dios. Verás la gloria de Dios. ¡Fuertes aplausos! Kunan palapa hermanoykita, creeywanchus oranki, ayunota ruwanki, munakuywan, Tata Diospaj atiyninta rikunki. Verás la gloria de Dios en tu familia, en tu hijo, en tu papá, en tu mamá, en tu vecino. Nuestra Bolivia va a llegar ese gran avivamiento. Avivamiento quiere decir la cosecha de almas para Jesucristo. Fuerte aplauso, Iglesia de Cristo. Aleluya. Interesante, ¿sí o no? Ahora, cree y manta. Cree, cree, cree. A ver, maicha y maquisitos, de vuelta. Jesucristo. Jesucristo. Si tuvieras fe como un granito de mostaza, eso te dice el Señor. Si tuvieras fe como un granito de mostaza, eso te dice el Señor. Tú le dirías a ese cáncer, sal de mí, sal de mí, se saldrá. Y los enfermos se salvarán, se sanarán, se salvarán. Y los enfermos se salvarán, se sanarán con el poder del nuestro Dios. Ayariki, hermano. Hasta takispa yachachipushayki, hermano. Creeni kay palabra kasqanta, hermanos, de bendición qankunapaj. Así que Tata Diospaj ñawpaqenpi lo importante oración ayunota ruwanaykipajqa número uno, hermanos ni cree, oray, ayunay, munakuywan y rikusunchej Tata Diospaj atiyninta. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Muchas gracias todos aquellos que nos estaban viendo a través por las redes sociales, que esta palabra también sea edificado para ustedes. Bendiciones y muy buenos días.